Meskipun kamu itu mengamalkan setiap daripada hadir majelis cuma satu faedah saja. Kalau seandainya setiap datang majelis satu faedah, maka 1 bulan itu sudah amma ba'd. Fa inna Allah azza wa jalla أحبنا وإياكم أن جعلنا من أهل ذكره من أهل شكره من أهل مجالسة محبينه. Allah Subhanahu wa Ta'ala senang kepada kita untuk mengumpulkan kita agar senantiasa kita berzikir kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, agar senantiasa kita ingat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, dan juga Allah Subhanahu wa Ta'ala juga senang untuk kita kumpul duduk bersama orang-orang yang mencintai Allah dan dicintai oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yaqulu an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, sallu ala Rasulillah. Ma ghada ahadun masjidan aw rah illa hayya Allahu lahu fi kulli ghadwatin aw rawhatin nuzulan yaumil qiyamah. Sebagaimana Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam beliau bersabda, tidaklah setiap orang itu datang ke masjid melainkan Allah Subhanahu wa Ta'ala menyiapkan hidangannya setiap orang itu datang ke masjid atau pulang daripada masjid. فقول النبي ما غدا يعني ما ذهب أحد في وقت الغدو الصباح أول النهار أو راح أو ذهب أحد في آخر النهار أو آخر الليل كما الآن نحن الآن إلا على عدد تلك الغدوات وتلك الجيات والروحات والذهاب والإياب إلى المسجد يجازيك الله نزل. تعرف معنى نزل؟ مثل المبيت وضيافة. شخص يقول اليوم نزلك عندي يعني مبيتك وضيافتك عندي. فالله يجزي على كل واحدة من هذه الغدوات والروحات ضيافات عند رب السماوات. Nabi Muhammad SAW beliau menyebutkan di dalam hadisnya, tidaklah setiap orang itu berangkat di awal pagi atau di siang atau berangkat di sore hari atau akhir lail atau di malam hari seperti sekarang kita ini berangkat, melainkan Allah Subhanahu wa Ta'ala menyiapkan bagi kita hidangannya, menyiapkan bagi kita tempat tinggalnya. Setiap kita itu melangkah ke masjid, setiap kita pulang ke masjid, Allah Subhanahu wa Ta'ala menyiapkan untuk kita nuzul. Nuzul itu apa? Nuzul itu ketika seseorang itu datang ke tempat seseorang, maka kemudian dihidangkan, dijamu, kemudian dipersilahkan untuk menginap di situ, itu namanya nuzul. Ketika seseorang itu berangkat ke masjid di pagi hari atau di sore hari, Allah Subhanahu wa Ta'ala menjadikan kita sebagai tamu yang dijamu oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala setiap kita berangkat atau pulang daripada masjid. وهذا النزل والضيافة لها قدر على قدر ذلك المضيف. فإذا كان الذي يضيفك ملكا أو غنيا أو ذا مادة قوية تكون لها استعداد وتفرح وتطمئن. فكيف إذا كانت الضيافة من الحق ضيافته على قدره وكل يضيف على قدره وقدر ضيافة الحق ليس لها عد ولا حد. Dan ketika kita ini dijamu oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, maka jamuan itu sesuai dengan kadar siapa yang menjamu. Kalau kita dijamu sama raja, dijamu sama seorang yang kaya, seorang yang memiliki keputusan yang kuat, kalau seandainya orang itu menjamu kita, maka mereka pasti memiliki persiapan yang matang untuk menjamu kita, sehingga
jamuan itu sesuai dengan tingkat kemuliaan orang tersebut. Bagaimana ketika Allah Subhanahu wa taala menjamu, maka Allah Subhanahu wa taala kalau seandainya sudah menjamu seseorang, maka jamuan Allah Subhanahu wa taala tidak terhilang, tidak terhingga dan tidak terbilang. وكان السلف يستشعرون هذه المعاني، معاني الضيافات بعدد الجيات والروحات، لا ينسونها. فكانوا رضي الله عنهم حتى يعلمون أبنائهم أن يذهبون معهم المسجد لأجل الضيافة، لأجل العزومة للحق عز وجل. Bahkan para salafun saleh, mereka tidak pernah lupa daripada menghadirkan makna semacam ini. Sampai mereka itu ngajari anaknya kalau seandainya mau berangkat ke masjid, mau pergi ke masjid, maka mereka itu ngajari anaknya, nak sekarang kita bakal hadir jamuannya Allah Subhanahu wa taala. Kita sebentar lagi akan hadir untuk memakan daripada hidangannya Allah Subhanahu wa taala. وكان أحدهم إذا أراد يخرج إلى المسجد يقول لولده تعال قم معنا البس أحسن الثياب. لماذا يا أبي؟ هناك وليمة، هناك عزومة، سنحضر عند شخص مهم. فكان الولد يلبس الثوب أول يوم في الصلاة يذهب معه، ثم يعود فيرى والده لم يذهب إلى مكان، وثاني يوم وثالث يوم وهكذا. فأخبر والده كل مرة أتهيأ. قال له أحسن، لأن مقابلة الله عز وجل تحتاج منا إلى تهيؤ أكثر من تهيؤك لمقابلة الخلق. Sehingga kadang seorang ayah itu mengatakan kepada anaknya, ayo ikut sama saya, pakai pakaian yang terbaik, pakai parfum yang terbaik, pakai pakaian yang indah. Kita sebentar lagi akan datang ke undangan seseorang, ya, kita akan datang ke jamuan seseorang yang mana orang ini orang yang agung, orang yang bagus, maka hendaknya kamu pakai pakaian yang bagus, ya. Maka anak itu langsung semangat, maka dia pakai pakaian yang bagus, pakai ya yang rapi, kemudian diajak sama ayahnya berangkat ke masjid. Berangkat ke masjid, setelah daripada masjid kemudian pulang. Besok laginya ayahnya ngomong seperti itu, kita akan dijamu sama seorang, pakai pakaian yang bagus. Berangkat pulang, tapi kok tidak dijamu sama siapapun. Maka kemudian anak ini mengatakan, ya bagaimana ayah katanya mau ya ke tempat yang kita mau dijamu sama orang tersebut, ya ayah cuma ngajak berangkat kemudian pulang, ya kita percuma ini siap-siap. Maka kemudian ayahnya mengatakan, ndak, itu adalah perbuatan yang baik. Lebih baik kamu siap-siap yang bagus untuk menghadiri jamuan Allah Subhanahu wa taala. Karena setiap berangkat, setiap pulang Allah Subhanahu wa taala menjamu. Dan ketika seseorang itu berangkat untuk jamuan Allah, maka dia lebih layak untuk mempersiapkan dirinya yang baik lebih daripada ketika seseorang itu datang acaranya fulan atau datang undangan yang fulan. Ketika datang kepada Allah lebih pantas untuk kita bersiap-siap. Dan Al-Haq Azza wa Jalla yaqul khudhu zinatakum 'inda kulli masjid, khudh ma tatazayyanu bihi li'anna mulaqat al-haqq huna afdalu min mulaqat an-nas. فانظر كيف تأخذ زينتك، أتأخذ زينتك أكثر عند مقابلة الناس وفي الولائم وفي الزواجات، أم تأخذ زينتك أكثر عند مقابلة الحق في المسجد. Sebagaimana Allah Subhanahu wa taala berfirman, dan pakailah perhiasanmu ketika engkau menuju masjid. Maka lihat bagaimana kamu mempersiapkan perhiasanmu ketika mau masuk masjid. Pakai pakaian yang terbaik, pakai ya parfum yang terbaik. Karena kalau seandainya kamu itu datang ke setiap acara, setiap undangan, setiap walimah misalkan, kalau seandainya kamu perhiasannya lebih bagus daripada ketika kamu masuk masjid,
maka kamu lebih mengutamakan menghadap makhluk daripada menghadap Allah Subhanahu wa taala. Maka hendaknya engkau mengambil perhiasanmu setiap mau masuk masjid, karena kamu berjumpa dengan Allah itu lebih baik ketika engkau berjumpa dengan makhluk. Maka pergunakanlah perhiasanmu ketika menuju ke masjid, artinya berpakaian yang rapi, berpakaian yang bagus, dengan memakai parfumnya dan lain sebagainya. يقول الحق خذوا زينتكم عند كل مسجد وكلوا واشربوا ولا تسرفوا. قال أكثر أهل الطب هذه الآية جمعت جميع ما في الطب، فلو أكل الإنسان وشرب من غير تكتير إنقاص على نفسه أو من غير زيادة ففيها الطب كله. فإنما الأمراض تأتي إما بالتخمة وهي الوصول إلى حد الزائد عن الشبع، أو بالنقص من الأكل والمخمصة، فهذا قد يؤدي إلى أمراض. فلذلك جمع الحق عز وجل كلوا واشربوا، أي تنعموا بنعم الله عز وجل التي أعطاكم إياها، ولا تمنعوا أنفسكم من الحلال ثم لا تصلوا إلى درجة الإسراف وهي الزيادة، ولا تسرفوا. Kemudian Allah Subhanahu wa taala melanjutkan di ayat tersebut, kulu washrabu wala tusrifu, makan dan minumlah, jangan sampai berlebih-lebihan. Para ilmu kedokteran bersepakat bahwasanya ayat ini adalah ayat yang menjadikan seseorang itu selamat daripada penyakit, yang mana Allah Subhanahu wa taala memerintahkan kita untuk makan dan minum, akan tetapi jangan sampai berlebihan. Jangan sampai terlalu kenyang dan juga jangan sampai terlalu lapar. Karena semuanya itu bersumber daripada dua keadaan ini. Ketika seorang itu banyak makan, maka bakal muncul penyakit, berbagai macam penyakit. Kalau seandainya kurang makan, maka juga akan timbul penyakit. Maka kemudian Allah Subhanahu wa taala memerintahkan kita, ambillah kenikmatan yang aku berikan, akan tapi jangan sampai kamu berlebihan. Ambillah daripada makanan yang halal, daripada nikmat yang halal, akan tetapi jangan sampai berlebihan. الأمر الآخر أن الله عز وجل أحضرنا هذه المجالس في المساجد، ثم مجالس الذكر ومجالس التعليم. قد ورد عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه ما من أحد يذكرون الله عز وجل أو يقعدون في مسجد أو في بيت من بيوت الله، وفي رواية حتى من غير بيت في رواية مسلم، يذكرون الله يتدارسون كتابهم فيما بينهم إلا نزلت عليهم الرحمة وغشتهم السكينة وذكرهم الله في من عنده في ملكوته في عندية خاصة يتمتع بها أهل الذكر. Adapun tentang majlis ilmu, majlis zikir, majlis yang menyebut nama Allah Subhanahu wa taala, maka disebutkan di dalam satu riwayat hadis, tidaklah seorang itu berkumpul di masjid, atau ada riwayat yang lain mengatakan di tempat selain masjid pun juga sama, yang kemudian mereka itu duduk untuk tadarus, duduk untuk berzikir, duduk untuk menuntut ilmu, melainkan Allah Subhanahu wa taala akan menyebut majlis itu di sisi Allah Subhanahu wa taala. Setelah Allah Subhanahu wa taala menurunkan rahmah, Allah Subhanahu wa taala menurunkan daripada sakinah, kemudian Allah Subhanahu wa taala menyebutkan majlis kita ini di sisinya Allah Subhanahu wa taala, sehingga orang-orang yang berzikir mereka menghadirkan makna kita disebutkan oleh Allah Subhanahu wa taala di sisi Allah Subhanahu wa taala. ولذلك قالوا في هذه المجالس من الفضائل ما لا تختص به بقية العبادات، لأن العبادات قد يقبل الله منك الصلاة وقد يردها على وجهك، وقد يقبل الله منك الزكاة وقد لا يقبل. أما مجالس التذكير فأدنى فائدة أقل فائدة، فكما جاء في الحديث أن قوموا مغفورا لكم، حتى من جاء من غير قصد لحضور المجلس وبه قد غفرت.
هم القوم في الحديث الصحيحة لا يشقى بهم جليسهم. فأول شيء يحصل عليه صاحب هذه المجالس أن يقوم مغفور له. Adapun majlis ini memiliki khususiyah yang tidak dimiliki oleh ibadah-ibadah yang lain. Misalkan kita sholat bisa diterima oleh Allah Subhanahu wa taala, bisa ditolak oleh Allah Subhanahu wa taala. Zakat juga seperti itu, kita bisa diterima oleh Allah Subhanahu wa taala, bisa ditolak oleh Allah Subhanahu wa taala. Akan tetapi majlis zikir, perkumpulan untuk taklim semacam ini, minimal seseorang itu mendapatkan fadilah satu faedah, yaitu ketika di akhir majlis Allah Subhanahu wa taala melalui malaikat mengatakan, bangunlah, kalian sudah diampuni oleh Allah Subhanahu wa taala, sebagaimana tertera di dalam hadis sahih. Bahkan dikatakan kumu maghfuran lakum, kalian sudah diampuni oleh Allah Subhanahu wa taala berkat daripada hadir majlis ini. Meskipun seseorang itu dia datang bukan karena untuk majlis, bukan karena untuk zikir, dia juga termasuk yang diampuni oleh Allah Subhanahu wa taala, sebagaimana di dalam hadis dikatakan mereka adalah sekelompok kaum, teman duduk mereka tidak akan celaka sama sekali. وما معنى المغفرة؟ هي التصفية، هي التنقية. المغفرة أن يغسل الله قلبك من الذنوب والأدران، لأن المعصية مهما عصى الإنسان معصية كما جاء في الحديث نكثت في القلب نكتة سوداء، فإذا كثرت النقط السوداء يصبح القلب أسود، وهو يسمى القلب القاسي. فهذه المجالس تغفر، يعني تغسل تلك القلوب، فيكونون أهل المجالس هم أهل طهارة، أهل نظافة، أهل نقاء، أهل صفاء. جعلنا الله وإياكم منهم. Amin. Dikatakan apa yang dimaksud dengan maghfirah, apa yang dimaksud dengan ampunan Allah Subhanahu wa taala? Dikatakan maghfirah adalah ketika kita ini disucikan, dibersihkan daripada dosa, daripada maksiat. Sebagaimana disebutkan dalam hadis, tidaklah seseorang itu melakukan maksiat apapun, melainkan dititikkan di hatinya itu titik hitam. Kalau seandainya dia itu melakukan maksiat yang banyak, maka hati tersebut akan banyak titiknya, kemudian hati itu menjadi hitam. Itu yang dikatakan dengan hati yang keras, waliyadzubillah. Sehingga kalau seandainya seorang itu datang ke majelis, maka akan dibersihkan oleh Allah Subhanahu wa taala, disucikan oleh Allah Subhanahu wa taala, sehingga orang yang hadir di majelis ini adalah orang yang disucikan oleh Allah Subhanahu wa taala, orang yang dibersihkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Semoga Allah Subhanahu wa taala menjadikan kita juga termasuk yang dibersihkan oleh Allah Subhanahu wa taala. لذلك يقول عبد الله بن حسين بن طاهر مجالس التذكير، هذه مجالسنا التي فيها التذكير والوعظ والإرشاد عديمة النظير، يعني لا يوجد لها مثيل ولا شبيه بغيرها. فيها من مجالس التذكير عديمة النظير، فيها من التنوير للقلب والضمير ما ليس في كثير من طاعة الجدير. هذا معنى Habib Abdullah bin Husain. Abdullah bin Husain. Sebagaimana disebutkan oleh Al-Habib Abdullah bin Husain bin Thahir tentang majlis tadzkir. Majlis tadzkir itu majlis yang di situ ada penyampaian ilmu, ada nasihat. Beliau mengatakan sesungguhnya majlis tadzkir itu tidak ada yang menyamainya. Ya, tidak ada yang menyamainya karena sesungguhnya di majlis ini ada yang namanya memberikan cahaya kepada batin kita, memberikan cahaya kepada hati kita, dibersihkan hati kita yang tidak didapat dengan amal-amal ibadah yang lain, amal-amal ibadah yang sendiri. لكن هذا ما سنجده في المجالس من الفوائد الظاهرة والباطنة، ومن أعظم الفوائد أنه بهذه المجالس ترفع المحن والفتن، بل قال العلماء ترفع النوازل. إذا تريد تنزل نازلة أو مصيبة في قضاء الله وسابق علمه،
فإذا صادفت نزول مجلس فيرتفع من المجلس غمامة أو دعاء يرد ذلك القضاء، وهذا مجرب. إذا بليت بفتنة أو محنة فعليك بمجالس العلم فإنها مجربة لدفع ذلك البلاء. Sebagaimana juga kita mendapatkan faedah-faedah yang lain kalau seandainya kita datang ke majelis zikir, majelis taklim semacam ini, maka kita juga mendapatkan faedah yang zahir maupun batin. Dan yang paling utamanya, yang paling besarnya, majelis semacam ini Allah Subhanahu wa taala menjauhkan bala, menjauhkan cobaan, menjauhkan fitnah daripada setiap orang yang hadir di majelis ini. Bahkan kalau seandainya Allah Subhanahu wa taala sudah menentukan yang namanya bala akan turun, akan tapi kalau seandainya turunnya itu pas bertepatan dengan orang yang hadir majelis, ya pas ada di majelis, maka Allah Subhanahu wa taala akan mengangkat daripada majelis ini seperti awan yang mana bakal menolak bala tersebut, bakal menolak daripada ketentuan Allah Subhanahu wa taala yang sudah ditentukan. Akan tapi karena adanya majelis taklim, ada majelis zikir, Allah Subhanahu wa taala tolak bala tersebut dan juga menolak bala daripada sekitarnya, dan ini mujarrab atau sudah sering kali terjadi. لذلك حتى كان يقول سيدنا الحبيب علي بن محمد الحبشي: ما أسستم لكم هذا المولد إلا لترفع الفتن عن أهل حضرموت، فذلك استجاب الله له ورفعت الفتن في وقته بسبب المجالس. Sebagaimana Al-Habib Ali bin Muhammad Al-Habsyi, beliau mengatakan, tidaklah saya membuat majelis maulid ini melainkan karena supaya Allah Subhanahu wa taala menjauhkan, mengangkat bala daripada fitnah di negeri Hadramut. Sehingga kemudian setelah Habib Ali bin Muhammad Al-Habsyi membuat maulid, majelis maulid, Allah Subhanahu wa taala menjauhkan fitnah daripada negeri Hadramut. Walakin hadhihi al-fawaid, fama hiya al-fawaid allati minka tahsul 'alayha dhahira? من أعظم الفوائد التي تحصل عليها في الظاهرة أن تخاطب نفسك بالعمل بما تسمع في هذه المجال. هنا تبقى الثمرة مستمرة. أما غفران الذنوب إن شاء الله حاصل، أما رفع الفتن فهو حاصل، لكن كيف تستمر الثمرة؟ بالعمل، بمخاطبة النفس، بأن تأخذ من هذه المجالس فوائد تطبقها. Adapun faedah zahirnya atau yang nampak, tadi kita sudah membahas faedah yang batin, yaitu Allah Subhanahu wa taala akan mengampuni dosa kita, Allah Subhanahu wa taala akan mengangkat bala daripada majelis. Adapun faedah zahir, maka kita perlu untuk mengamalkan apa yang kita dengar, ya. Kita mengajak bicara nafsu kita untuk mengamalkan faedah yang kita dapat daripada majelis taklim. Maka itu adalah hasil daripada majelis taklim, yaitu ketika kita ini menunjukkan pembicaraan setiap yang berbicara untuk diri kita, kemudian kita mengamalkannya, maka setelah itu akan nampak hasil daripada majelis taklim. لكن إذا خاطبت نفسك بالعمل حتى ولو، قال العلماء، ولو بفائدة واحدة من كل مجلس، فإذا كانت المجالس يوميا ف360 فائدة واحدة فقط، فضلا أن المجلس ربما فيه 5 فوائد 6 فوائد، فإذا كان المجلس أسبوعي فأكثر من 60 فائدة، وإذا كان سنتين فأكثر من 120 فائدة، وهكذا وهلم جرا. ستجد نفسك مع الزمان من العلماء. فكثير من السلف كان لا يقرأ ولا يكتب إلا حضور مجالس العلم، بعد عدة سنوات كان من أهل العلم، كان من أهل المعرفة، كان من أهل الاجتهاد. Sehingga hendaknya kita mengamalkan apa yang kita dengar. Sebagian ulama mengatakan meskipun kamu itu mengamalkan setiap daripada hadir majelis cuma 1 faedah saja. Kalau seandainya setiap datang majelis 1 faedah, maka 1 bulan itu sudah dapat banyak. Kalau setiap hari
mengamalkan, kalau seandainya setiap hari ada majelis, ya, kemudian kita mengamalkannya, maka 1 tahun kita mendapatkan faedah berapa? 360 sekian. Ya. Kalau seandainya setiap minggu kita ngamalkan 1 minggu, setiap seminggu sekali kita ngamalkan 1 faedah, maka insya Allah 1 bulan mungkin 60 lebih faedah, karena 1 majelis tidak mungkin cuma 1 faedah, banyak faedah. Tapi kalau seandainya kita ngamalkan 1 saja, niscaya kita sudah mendapatkan berbagai manfaat yang luar biasa, bahkan bisa mungkin menjadi ulama, bisa menjadi orang alim. Sebagaimana banyak daripada orang terdahulu, mereka itu tidak bisa baca, tidak bisa nulis, akan tapi mereka datang, atau akan tapi mereka itu bisa jadi ulama disebabkan karena mereka itu datang majelis semacam ini, kemudian mereka mengamalkannya, datang kemudian mengamalkan, datang kemudian mengamalkan. Tidak lama kemudian mereka menjadi seorang yang alim, tidak lama mereka menjadi orang yang ahli ijtihad, tidak lama orang ahli mujahadah, tidak lama mereka menjadi orang yang dekat dengan Allah Subhanahu wa taala, disebabkan karena mengamalkan 1 majlis, ketika datang cuma 1 faedah saja. Kama qala sahib az-zubad fa'mal walau bil 'ushr kaz-zakati takhruj bi nur al-'ilmi min dhulumat walau bil 'ushr yaj'al Allah laka zakat tanmiyah tathhir لهذا العلم كله وإلا لن يبقى أثر هذه المجالس ولن تكون له فائدة فلا بد أن تعمل ولو بقليل من العلم يزكو وينمو العلم. Kemudian dikatakan di dalam bait Zubat, hendaklah kamu mengamalkan ilmu meskipun cuma 1/10 daripada ilmu, kazakati, ya, seperti zakat, ya, takhruj binuril ilmi minudulumat, maka kamu akan keluar dengan cahaya ilmu, mentas daripada kezaliman, daripada kegelapan. Akan tapi perlu untuk diamalkan. Kalau seandainya seseorang itu tidak mengamalkannya, maka tidak mendapatkan faedah, maka dia tidak akan mentas daripada kegelapan. Maka ketika seseorang itu mendapatkan ilmu, perlu untuk diamalkan meskipun cuma sedikit. لأن العمل بالعلم يجعلك تستمر وتحب المجالس العمل به فإن لم تعمل يأتي مع الزمان عدم الرغبة وعدم الراحة في هذه المجالس فإذا بك لست معدودا من أهلها ولم تستمر. لماذا؟ لأنك لم تتبعها بالعمل. كما يقول البيت العلم يهتف بالعمل، يعني يطالب العمل، فإن أجابه وإلا ارتحل فلا علم ولا عمل، فإذا صاحب العلم والعمل بقي ورسخ. Kemudian dikatakan oleh beliau bahwasanya ketika seseorang itu dia mengambil ilmu kemudian mengamalkannya, maka akan muncul yang namanya rohbah, semangat untuk sering hadir majelis taklim. Setiap majelis dapat faedah kemudian diamalkan, maka akan ada antusias di diri kita untuk beramal. Ya, setelah taklim beramal, taklim beramal. Tapi kalau seandainya seseorang itu dia taklim saja kemudian tidak mengamalkannya, maka akan datang satu masa di mana dia akan jenuh, di mana dia akan bosan, kemudian dia akan meninggalkan majelis tersebut, sehingga orang tersebut sudah bukan lagi daripada anak majelis, bukan lagi termasuk ahli majelis, bukan termasuk lagi anak taklim. Disebabkan karena sebagaimana disebutkan dalam syair, sesungguhnya ilmu itu ketika dia didapat, maka dia bertanya tentang amal, dia meminta amal. Kalau seandainya diamalkan, maka ilmu tersebut akan kokoh pada diri seseorang. Akan tapi ketika ilmu itu tidak diamalkan, irtahal, maka ilmu itu akan pergi meninggalkan kita. يحكى أن رجلا شيبة كبير في السن أعمى لا يرى يحب مجالس التعليم، لكن آل على نفسه، يعني تعاهد على نفسه أنه إذا حضر المجلس يأخذ فائدة واحدة، فإذا حصل فائدة واحدة خلاص يشيل نفسه يا أخو، يقوم يقول تكفي هذه لا الفائدة، أنا تكفينا فائدة واحدة، 2 ما أستطيع، 3 ما أستطيع أكثر من فائدة واحدة.
فكان معه ولد صغير يأتي من مكان بعيد إلى مجلس يقوده في الطريق. ففي يوم من الأيام وهو في الطريق أراد أعزكم الله أن يبول، وكانوا ليس هناك كما الآن بيوت ولا حمامات، فقال الولد لابنه انتظر حتى أبعدك قليلا من الطريق ثم تقضي حاجتك ثم تذهب إلى المجلس تتوضأ وتحضر المجلس. قال له تعال، فلما أبعده قال انتظر نرج الأرض قليلا حتى لا يعود الرش عليك، فدك الأرض التراب حتى لا يعود الرش عليه، ثم تركه فقضى حاجته ثم عاد. بعد هذا قالوا يا ابني خذني إلى البيت. لماذا؟ قال أنا كل يوم نخرج على فائدة. إيش؟ الآن جبت الفائدة منك، ما دمت استفدت فائدة واحدة فيكفيني، لأنني لا أريد إلا فائدة واحدة أعض عليها لأعمل بها، واليوم عملنا بفائدة جديدة، إذا ما نحتاج إلى ليش؟ إلى المجد. هكذا العمل. Sehingga diceritakan dulu ada seorang yang sudah tua, beliau yang tidak bisa melihat, buta, tapi beliau berjanji atas dirinya sendiri bahwasanya dia akan mengamalkan setiap hadir majelis satu faedah. Dia tidak mau lebih, karena dia mampunya cuma satu faedah aja dikerjakan, tidak bisa dua, tidak bisa tiga. Tapi beliau ini sering untuk datang majelis, dan beliau diajak atau dibimbing sama anaknya, karena beliau buta, anaknya itu membawa beliau untuk datang ke majelis-majelis. Sampai suatu waktu beliau berangkat ke majelis, mau berangkat ke majelis taklim, subhanallah beliau ingin kencing. Maka beliau ngomong sama anaknya, saya kepingin untuk buang hajat. Maka anaknya mengatakan, tunggu sebentar, saya akan menjauhkan kamu untuk ngelipir jauh daripada jalan utama itu. Karena zaman dulu tidak ada kamar mandi, tidak ada rumah, jadi kadang harus melipir menjauhi jalan. Ketika sudah jauh daripada jalan, ketika mau buang hajat, maka anaknya mengatakan lagi, bah tunggu dulu, saya akan numbuk tanah itu digemburkan supaya tidak keras, takutnya nanti kalau kencing nanti nyiprat, Pak. Dia ngomong sama abahnya, nanti nyiprat, Pak. Oh ya sudah, ditumbuk, dibersihkan supaya tidak nyiprat. Ayahnya kemudian kencing, setelah kencing sudah selesai, kemudian abahnya ayahnya mengatakan, nak ayo kita pulang. Pak tidak jadi ke majelis. Enggak, saya pokoknya setiap mau hadir taklim itu saya mau mendapatkan satu faedah. Lah, tadi kamu sudah ngajari saya bahwasanya kalau mau kencing hendaknya digemburkan tanahnya supaya tidak nyiprat. Ini sudah satu faedah, Anda tidak mau lebih lagi. Sekarang bawa saya pulang ke rumah. Tapi beliau itu betul-betul dapat satu faedah, digigit kuat kemudian diamalkan. Kemudian anaknya itu bawa pulang ayahnya. هذه من فوائد آداب الخلاء قضاء الحاجة. كانوا يذكرونها الأوائل بهذه الطريقة. تدك الأرض تكون رخوة حتى لا يعود عليه ليش؟ البلل. الآن نفسه حتى في الحمامات لا يسن أن تبول على صلب يعود عليك الرشاش، فتضطر يجب أن تغسله، حتى وإن كنت تعرف أنك ستغسله فلا يستحب التلطخ بالنجاسة ولو على صلب، فتبول على مكان إما أنه لا يعود عليك بالرشاش، فهذه من السنن، فهي سنة قديمة يذكرونها في الصحراء، وهي سنة حديثة لا تتغير أبدا. Ini tadi salah satu faedah daripada adab untuk buang hajat di kamar mandi, dan itu tidak berubah sampai sekarang. Para ulama menyebutkan bahwasanya kalau seandainya seorang mau kencing, maka jangan sampai kencing di tempat yang keras, takutnya nanti nyiprat, maka hendaknya digemburkan tanahnya. Begitu juga sekarang, meskipun di zaman sekarang itu lantainya itu keras,
Akan tapi sunnahnya itu tetap ya, yang dulu sama sekarang tidak berbeda. Meskipun kita tahu kalau seandainya kita kecipratan ya kita akan nyiramnya lagi. Akan tapi sampai sekarang itu juga termasuk sunnah, bahwasanya hendaknya kita kencing di tempat yang tidak kembali cipratannya kepada kita, sehingga ya ilmunya dulu sampai sekarang itu sama. Nas'alullah azza wa jalla أن ينفعنا بما علمنا وأن يعلمنا الذي ينفعنا وأن يجعلنا عز وجل من الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه بمحض جوده وكرمه ومنه وأن يتقبل منا ومنكم هذه الأعمال ويجعلها خالصة لذي الجلال رافعة للمشاكل والآلاء ومقربة إلى كل خير حميد ببركة المتقدمين في هذه البقاع المباركة والمؤسسين يدرج نياتنا في نياتهم وأعمالنا في أعمالهم في خير لطف عافية وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين.